Urong ka. Ay! Depensa! Oy! Oy! Gol! Gol! Mga idol, rematch na naman ng tanggol. Boss Agul versus Boss Atan. Ayan o. Ayan. Biglaan lang to mga idol. Ayan, sa akin Spider-Man costume si Agul. Kasi, ayan na. So yun, race to 10 lang to. Yan, kasama natin si Boss Monking. Boss Monking, race to 10. Race to 10. Race to 10 yan, Mati. Ano? Tao Ibon? Ako! Tao. O Gol, Ibon ka Gol ha. Let's go. O Ibon, kaya Gol bola. Let's go, ayun na. Baka na. Ako si Agul! Ayan, grabe. Ayun na, diskarte Gol. Umispat. Wala. Pati ha. Diskarte, avatar na Spider-Man. Depensa. Wala. Tira. Hoy, tira. Geng geng. Grabe. Night. Hoy, sapat. Depensa pati. Kuha bola. Good, tira. Bang! Jatsy na. Grabe. Ito na ang dilubyo ni Atan. Ayun na ang dilubyo ni Atan. Si Agul. Ang muling paghaharap, ang dilubyo ni Agul. Ni Atan. Depensa, grabe ikot. Kuha. Sabay mo, sabay. Kuha. Paul, tan. Paul, pati, Paul. Nanakit. Paul, tumawag ng Paul eh. Bang! Pesa! Lapit free! Diskarte pati! Tumira! Bang! Kanya bola! 3-1! Diskarte! Wala! Diskarte pati! Paul ba ni? Paul? Tan, depensa lang, Tan! Yan! Diskarte! Paul. Tan, Paul. Tira! Bang! Kapus! Kaya Tan, bola. Sa'yo, Tan, bola sa'yo. Depensa! Ay! Tan, bitaw. Relax. Nanakit ka na. Pati. Tangin na mo, bason to kita dito. Lapit! Focus! Hindi ako sa tres. Wala. Diskarte! Kanino? Ha? Mabolo. Sundot? Sige. Good. Salaksak-tan. Grabe. Depensa goal. Wala. Bang! Wala. Bagol. Grabe si Spider-Man. Wala. Grabe. Spider-Man, patulang ito. Ayan. Tira, lapit. Sumira. Wala. Tira. Wala pa rin. Wala. Good. Grabe.
Tapos ako, di pa nga ako pagod.